Welina mai me ke aloha e nā hoa makamaka o Hawaiʻi Paeʻāina a pēlā wale aku i ʻō a ʻō o ka honua, nā hoa hānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. Eia nō mākou kekahi o nā pua hiwahiwa o ia hale pule a me me ʻoe i kēia lā. Um, eia nō wau ʻo Kēhau Peʻa, a me iaʻu nō ʻo Keliʻikanoe Mahi, Leone Sāga, Pōmaikaʻi Perry, a laila, ke kumu no kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo Lono Ikuwā. Makemake mahalo aku iā ʻoe ke kipa ʻana mai iā mākou i kēia lā. Um, no laila, e hoʻomaka ana Me kekahi pule wehe, a na Keliʻikanoe e hana. E pule nō. Mākou. Mahalo. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua, mahalo mākou iā ʻoe no nā mea a pau i makana mai ai iā mākou, a keu hoʻi i kēia hui ʻana o mākou ma o ka ʻenehana no ke kūkā kamaʻilio ʻana e pili ana iā ʻoe me kāu keiki a me ko mākou mau kūpuna o ka wā kahiko ma ke kauoha kahiko. A e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau, a e e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou, a e hoʻopōmaikaʻi i ke kumu nāna e alakaʻi iā mākou a ma kēia ala a kūkā kamaʻilio a e hoʻopōmaikaʻi pū i nā hoahānau i hiki ʻole ai ke hui me mākou e hoʻi kūpono a lākou ma ka pule e hiki mai ana a ke pule nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe e Keliʻikanoe no laila e hoʻomaka ana kākou me ka haʻawina. Nāu nō e hana. Mahalo iā ʻoe, Lono. ʻAe, aloha. E aloha mai kākou uh, i kēia, kēia kakahiaka, kēia lā Sābati, ua ala koke nō hoʻi māua kuʻu makuahine, a e hoʻomākaukau iā māua iho e hele i ka hale pule. Hele māua i ka hale pule, a 30 minuke ma mua o ka hoʻomaka ʻana o ka ʻaha hālāwai. A he mea hoihoi, i ka ke kani ʻana o ka hola, hele mai ka pīhopa iaʻu inā hiki iaʻu ke hoʻokani i ka piano. A ʻae aku au me ka manaʻo, oh, he aha nā hīmeni e hoʻokani aku ai, no ka mea, ʻano hiki, eh? ʻAno hiki iaʻu ke hoʻokani i ka, ka nā hīmeni a Ziona. No laila, ʻae aku wau me ka nānā ʻole i nā hīmeni a lākou i hoʻoholo ai, a ʻo ka maʻamau ʻekolu mau hīmeni, e. No laila, piʻi aʻe aku, piʻi aʻe aku wau a nānā aku wau i ke anaina. Ho, nui nā poʻe i hele mai, ʻaʻole wau he lālā o ke kēia ʻāpana. No laila, ua ʻano hele a hopohopo, e. Hele a pīhoihoi nō hoʻi ka naʻau. A i kekahi manawa, pēlā nō hoʻi kākou, ʻeā? ʻAʻole kākou ʻike i kā kākou e hana aku ai. ʻAʻole kākou ʻike i ke kuleana e ʻauamo ana a me ka, ka nui. Akā, me ka pule uh, i loko oʻu, kāhea aku wau i ke Akua e hoʻopāpā, uh, e hoʻo, mea, e hāhā mai kona lima i koʻu lima. I hiki iaʻu ke hoʻokani i ka piano. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua Ua aʻo wau i ka hoʻokani piano ʻana ma kuʻu misionia ma Iāpana, no ka mea, ʻaʻohe kanaka, kekahi manawa ʻaʻohe kanaka e hoʻokani ai. No laila, ua hoʻokō ʻia, ua hoʻokō ʻia kēlā kuleana. Akā, pehea ʻoukou? Kekahi manawa, pehea ko ʻoukou manaʻo? Kāhea ʻia kākou, wae ʻia kākou e hoʻokō i kekahi mau kuleana Pehea kou, ko ʻoukou pane ʻana i ka noi ʻana mai, i ke kona ʻana mai, pehea ko ʻoukou manaʻo, he aha kā ʻoukou e hana aku ai? Noʻu iho, hele a makaʻu, a hilahila paha, akā, me ke kōkua o ke Akua, hoʻo. piha ʻia kuʻu naʻau me ke aloha, me ka hoʻāʻo, a me ka hilinaʻi iā ia e hana. A kekahi manawa, kupanaha, pūʻiwa wau iaʻu iho ke ʻike wau, oh, ua hiki nō. A ʻo ia nō ka hapanui o ka manawa ka hopena o koʻu hoʻāʻo, oh, ʻae, ua hiki nō. No laila, ʻo ia nō kekahi manaʻo. E, e Kēhau, makemake wau e hōʻike i ka lehulehu ʻo ʻoe, inā ʻaʻole lākou i ʻike, ʻo ʻoe ke kuini o ka holo lio, eh, i mau makahiki. A pehea ka makahiki mua? Pehea ka makahiki mua āu i ʻae aku ai e holo lio a hiki i kēia makahiki? Ua ʻokoʻa nō? Oh, ʻae, ua ʻokoʻa nō. A no laila, ma ka makahiki 2005, ʻo ia nō ka wā aʻu i hoʻomaka ai, haʻalulu wale. A a laila, ua hala kekahi mau makahiki a hoʻomaʻamaʻa nui, hoʻopaulele nui ke Akua. A no laila, ma ka hopena o kēia, well, ma ʻumi, ma, i ka lā 11 o Iune, ʻo ia nō ka lā aʻu i holo lio ai no koʻu manawa hope loa ma ke ʻano he kuini. ʻAe, no laila, mahalo. ʻAe, ua nui koʻu uh, mahalo i ke Akua i kona um, hoʻokele ʻana iaʻu i loko o kēia wā. No laila, mahalo nui. A ua ʻōlelo mai nei ke kuini me he mōʻī wahine lā. Mahalo. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, he, he mea nui ka hoʻomaʻamaʻa ʻia ʻana, eh? A me ka hoʻomaʻamaʻa ʻana a maʻa, a paʻa nō hoʻi ko, ko kākou kuleana. ʻIke kākou i ka manawa mua, nui nā mea i ʻike ʻole ʻia, eh? Ma mua, pehea kēia manawa e Kēhau, he, ua hele a maʻa, eh? ʻIke ʻoe i nā mea e pono ai, nā mea e hoʻomākaukau ai. Yeah. No laila, pēia nō um, i ka, ka hana ʻia ʻana o kēia kāula a kākou e nānā aku ai i kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo ʻElia, uh, Elijah ma ka ʻōlelo haole. Um, ʻaʻole au i kamaʻāina loa i kēia kāula ʻo ʻElia, akā mahalo i ke Akua no kuʻu aʻo ʻana i kēia pule, he, he kāula kūpaianaha ʻo ia. A e heluhelu ana kākou no kēia um, kanaka, kēia kāula, uh, kekahi uh, moʻolelo kūpaianaha uh, no ka, ka mōhai. Yeah, no laila, e ʻoluʻolu, e mahela, mahele mai, e hōʻike mai i ko ʻoukou mau manaʻo uh, ke loaʻa kekahi mea e, e hoʻopuka aku ai. No laila, heluhelu aku wau i kēia paukū liʻiliʻi uh, no ka wehewehe ʻana no kēia pōʻaiapili. E nānā kākou no ka hale o ʻIseraʻela, ʻeā? Ua hele, uh, ua pilikia ka hale o ʻIseraʻela. Uh, ʻo ke kuʻikahi a me ka māhuahua i loaʻa mai nei iā lākou ma lalo o ka hoʻomalu a Kāwika lāua ʻo Kolomona, Solomona, ua pau. Ua nalowale ia manawa. A ua pau pū nō hoʻi ka pelika ma waena o kēia aupuni lāhui kanaka me ke Akua Mana Loa. A no ko ʻoukou ʻike ʻana, ua hoʻokaʻawale ʻia kēia aupuni i ʻelua aupuni, ʻo ka ʻāina ʻākau a me ka ʻāina hema. ʻO ka lālā ʻo Iuda me Iosepa, no lākou ka ʻāina hema. A ma ka ʻāina ʻākau, aia nā lālā he ʻumi o ʻIseraʻela. No laila, e, e ʻike ana kākou ma laila nō kākou e ʻike ana i ka hana ʻia ʻana ma ka ʻāina ʻākau uh, no kēia ʻāina ʻākau, kēia aupuni ʻākau o ʻIseraʻela. A uh, ia man, uh, kēia manawa aia nō lākou ma lalo o ke aliʻi ʻo ʻAhapa me kāna wahine ʻo Iesepela. Me he mea lā e hoʻolohe mai ʻoukou i ka ka moʻolelo a ʻAnakala Lono kēia lā. Aia ka wahi, aia ke kāne ʻo ʻAhapa a me kāna wahine ʻo Iesebela. A ma lalo o lāua, ua koi ʻia nā poʻe e hoʻomana i ke akua i kapa ʻia ʻo Paʻala. A ua pepehi pū ʻia nā kāula ʻoiaʻiʻo o ke Akua Mana Loa. No laila, ua pilikia nō hoʻi kēia, kēia manawa i ka hale o ʻIseraʻela ma muli o ke alakaʻi ʻia ʻana o nā, nā aliʻi maikaʻi ʻole. a he kūpono nō hoʻi ke kapa ʻia ʻana o kēia mokuna ʻo Nā Aliʻi. No laila, e, e, helu, e heluhelu kākou i kekahi moʻolelo no loko mai o ka puke mua o Nā Aliʻi. Yeah? ʻO kēia ka mokuna 17. No laila, inā hiki iā ʻoukou ke, ke wehe i ka Paipala i ka paukū 17, mokuna 17, paukū ʻeiwa, e heluhelu ana kākou i ka paukū ʻeiwa a i ka 16. A wehewehe aku nō wau, e like me kaʻu i ʻōlelo ai, ua pepehi ʻia nā nui kāula ʻoiaʻiʻo o ke Akua, a ʻo ʻElia, ʻo ʻElia wale nō ka mea e koe nei. A ua kauoha ʻia e ke Akua e hōʻike i ka lehulehu, ʻeā, e mihi e pono ai. No laila, ua pule ʻo ʻElia, ua pule ikaika ʻo ʻElia i ke Akua i loaʻa ʻole ka, ka ua, a ua hoʻokō ʻia kona ʻiʻini. No laila, ʻo kēia ka makahiki ʻekolu, no ʻekolu makahiki ʻaʻole i, i ua. No laila, ua hele a nāwaliwali nā poʻe, nui nā poʻe e make ana, a ʻo kēia manawa, ʻo ke kāula ʻo ʻElia, na ke Akua i i hoʻomākaukau i ka meaʻai nāna a me ka wai e inu aku ai, akā ua hele a mae wale nō ke kahawai. No laila, ʻaneʻane ʻo ia e make ana. No laila, ua ʻōlelo mai ʻo ke Akua, mai hāʻawi pio, e hele ʻoe i kēia wahi no ka mea ua hoʻomākaukau ʻia kekahi wahine e hānai aku iā ʻoe. No laila, e heluhelu kākou i kēlā moʻolelo i loko o ka puke o nā aliʻi. No laila, e noi aku wau iā Keliʻikanoe, inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū ʻeiwa me ʻumi. ʻAe, hiki nō. E kū aʻe, a hele ʻoe e Sarepeta no Sidona, a e noho ma laila. Eia hoʻi, ua kauoha aʻe nei au i kahi wahine kāne make ma laila e hānai iā ʻoe. Kū aʻela hoʻi, a hele ia i Sarepeta, a hiki i ka puka o ke kūlanakauhale. Aia hoʻi, ma laila ka wahine kāne make e ʻohi ana i nā lālā lāʻau. A kāhea aku ʻo ia i ka wahine, ʻī akula, Ke noi aku nei au iā ʻoe e lawe mai i wahi wai ʻuʻuku ma loko o ka ipu, e inu au. Oh, mahalo. Mahalo aku wau i, i ko ke Akua ʻōlelo ʻana mai, ʻeā? ʻAʻole ʻo ia i ʻōlelo, pehea kou manaʻo? Pehea inā hele ʻoe i kēia wahi a kali? ʻAʻole. Kū aʻe e hele ʻoe, ʻeā? E like me ka pīhopa i hele mai nei iaʻu, e Lono, hiki iā ʻoe ke hoʻokani piano? ʻAe, hiki nō. Hiki iā ʻoe ke hoʻokani kēia lā? ʻAe. Hiki nō. No laila, pēia nō ʻo ʻElia, e? Hele aʻe ʻoe. Hele ʻoe, aia nō kekahi wahine. A pehea kēia wahine? Ua make kāna kāne. ʻAʻole i ʻōlelo, ʻaʻole i wehewehe ʻia pehea i, i make i, pehea i make ai ke kāne. Pehea lā, he wā wī kēia, ua make paha ʻo ia i ka wī, a ʻaʻole kākou ʻike. Akā aia nō kēia wahine a me kāna keiki kāne, aia nō lāua ma kēia hale. E hoʻomau kākou i ka heluhelu ʻana, e ʻoluʻolu, e Leone, ka paukū 11 a 12, ke ʻoluʻolu. A i kona hele ʻana e lawe mai, kāhea akula ʻo ia iā ia, ʻī akula, Ke noi aku nei au iā ʻoe e lawe mai naʻu i kāu wahi berena ʻuʻuku ma loko o kou lima. ʻĪ maila ka wahine, Ma ke ola ʻana o Iēhova ʻo kou Akua, ʻaʻole oʻu pōpō palaoa, hoʻokahi wale nō piha o ka lima o ka palaoa wali ʻole, ma loko o ka barela, a he wahi ʻaila ʻuʻuku i loko o kahi ʻōmole. Eia hoʻi, e ʻohi ana wau i nā lālā lāʻau ʻelua. E hele au i loko, a e hoʻo hoʻomoʻa aʻe ia na māua me kuʻu keiki e ʻai māua a make. Mahalo a nui. ʻAno pono e heluhelu i kekahi manawa no ka no ka hoʻākāka ʻia ʻana mai, no laila naʻu nō e hoʻākāka. Pane aku ka wahine, E, ma ke ola ʻana o Iēhova, koʻu Akua, kuʻu ʻaʻohe oʻu pōpō palaoa, ʻo ka pōpō palaoa, ʻo ia hoʻi ka loaf of bread, ʻaʻohe pōpō palaoa. Hoʻokahi wale nō piha o ka lima o ka palaoa wali ʻole. No laila, ʻo kēia kāna palaoa hope loa āna e hoʻomākaukau ai nona, nāna me kāna keiki kāne. A mea mai ʻo ia, ʻo kēia ka ʻaina hope loa a lāua e ʻai aku ai. ʻAʻohe, ʻaʻohe ʻai o, ʻaʻohe Costco. ʻAʻohe Mickey D's. ʻAʻohe he hale hoʻāhu meaʻai, ʻaʻohe storage a lākou. ʻO kēia kā lākou hope loa. A mea mai ʻo ia, e lawe ana au i ka lālā lāʻau, ka wahie, a hoʻo, hoʻomākaukau i ke ahi, e hoʻomoʻa i kēia palena. Okay, e hoʻomau kākou e ʻoluʻolu e um, pōmaikaʻi 13 me ka 14. ʻĪ akula ʻo ʻElia iā ia, Mai makaʻu ʻoe, akā, e hele a e hana ʻoe e like me kāu ʻōlelo, akā, e hana mua ʻoe i wahi pōpō palaoa ʻuʻuku naʻu, a e lawe mai ioʻu nei. Ma, ma muli, a ma muli e hana ʻoe na ʻolua me kāu keiki. No ka mea, ke ʻī mai nei ʻo Iēhova ke Akua o kā ʻIseraʻela, ʻAʻole e emi iho ka barela palaoa wali ʻole, ʻaʻole hoʻi e pau aʻe ka ʻōmole ʻaila a hiki i ka lā e hāʻawi mai ai ʻo Iēhova i ka ua ma ka ʻili o ka honua. Mahalo. E Pōmaikaʻi, he makuahine ʻoe. A pehea kou pane, pane ʻana? Inā hele mai kekahi kāula a i ʻole kekahi pīhopa iā ʻoe, e ʻoluʻolu e hāʻawi mai i kāu mea hope loa, kāu ʻaina hope loa. A aia nō iā ʻoe, e, ʻehia keiki āu? ʻElua? ʻElua, ʻae. ʻElua, e. A pehea kou pane ʻana? A pehea kou naʻau? Um, paʻakikī loa kēlā. uh, I mean, e, e hana paha wau. Uh, I mean, hiki iaʻu ke ʻōlelo i kēia manawa, ʻae e hana wau, akā, ma ia wā, ʻaʻole wau ʻike. Paʻakikī yeah, pololei. E, e pololei. He paʻakikī nō ka, ka, ka pane ʻana, a ʻoiai he wā momona kēia ma ka ʻāina, a ʻaʻohe o kākou hopohopo eh, no kēia ʻano mea. Akā, pehea ko ʻoukou manaʻo no kēia wahine, no kona manaʻoʻiʻo a ma kona pane ʻana? Pehea ko ʻoukou manaʻo? In, oh, he manaʻo koʻu. E. Makemake wau e mahalo aku iā ʻoe ka hāpai ʻana i kēia moʻolelo ʻoiai hoʻohanohano ʻia nā wāhine. A nui nā, ʻaʻole nui nā wāhine paha ma ka ma ka Paipala, well, kala mai. Loaʻa nō nā moʻolelo o nā wāhine a iaʻu ma ke ʻano he wahine, he mea e paipai mai iaʻu ma ke ʻano he, he meʻe iaʻu pehea lā e hiki ai iaʻu ke ola i kēia ola, a ka ʻīnea o ke ola. Um, no laila, he, he kōkua kēia mau moʻolelo e like me kēia nei, e, e hōʻike i ka manaʻoʻiʻo i ke Akua, ʻoiai ʻaʻole nui nā mea i loaʻa ai, akā hiki nō, hiki nō me ke kōkua o ke Akua, no ka mea, nāna nō nā mea a pau. Mahalo a nui. Pololei ʻoe, ʻaʻole nui nā moʻolelo uh, me nā makuahine, me nā wāhine. A ʻike nō hoʻi kākou i ka waiwai, ke koʻikoʻi o ke keiki i ka makuahine, a hauʻoli wau i ka heluhelu ʻana i ka ʻōlelo a ke kāula iā ia. Kuʻu manaʻo, he ʻōlelo kēia. a, a Iēhova, mai makaʻu ʻoe. ʻO ia ka ʻōlelo maʻamau a ke Akua, a Iēhova i kāna mau keiki, mai makaʻu ʻoe. A laila, wānana ʻia no kēia, no kēia ʻai a me ka wai. Koʻu manaʻo ke, ke wānana ʻia ana no Iesū Kristo, yeah. ke ʻōlelo ʻia nei, ʻaʻole e emi iho ka palela palaoa wali ʻole. No laila, ʻaʻole e emi ana, ʻaʻole e pau ana kēia palaoa. A me kēia wai, e mau ana nō, ʻaʻole e pau, eh? No laila, e hoʻomau kākou a e ʻoluʻolu e Kēhau Kala ma mai, hea he kākou? manaʻo koʻu. E, ʻoluʻolu. Kala mai. Um, ʻAe. ʻike wau ma ke ʻano he makuahine me nā keiki, me nā pē a me nā ʻōpio, nā keiki, kama, nā kamaliʻi. Um, ke nānā i ka hanana o ka, ka wahine ma kēia moʻolelo, ʻano paʻakikī um, i kēlā ʻano hana, akā nō naʻe ke ulu aʻe nā keiki, e like me kaʻu keiki, i koʻu wā kēia pae makuahine, inā aʻo ʻia ke keiki me ka maikaʻi, ʻaʻole pilikia. No ka mea, hana nui wau ma nā ʻano like ʻole, kōkua kaʻu mau keiki ʻōpio, nā keiki kāne, ʻano nui lākou, like hoʻokahi uh, Mickey D's, burger, fries, inu, ʻaʻole lawa. Yeah, pono lākou i ka he aha lā, double meal, ʻaʻole lawa kēlā kekahi. Akā nō naʻe, um, ma kekahi mau mea, um, aʻu e alakaʻi paha a pono e hāʻawi meaʻai a hānai nā, nā, ka lehulehu he aha lā. Um, ʻike kaʻu mau keiki, ʻo lākou ka mea hope loa. Um, pono e hānai nā mea ʻē aʻe ma, ma mua. A inā ʻaʻole lawa ka meaʻai, a ma muli o ka ʻike ʻole o nā kānaka ʻē aʻe ʻai nui lākou, ʻaʻole lā, lākou ʻike ka, inā lawa ka meaʻai no nā poʻe ʻē aʻe, a pau ka meaʻai, ʻike kaʻu mau keiki, kekahi manawa me ka namunamu, kekahi manawa ʻike lākou e ʻai ana ka mea i loaʻa ma hope. Um, pēlā nō i aʻo i kaʻu mau keiki no ka, um, no ke ʻano lawelawe paha, ʻo ia ka huaʻōlelo ʻae. Um, no laila, ʻike wau ma ka wā keiki me nā kamaliʻi paʻakikī, no ka mea, pono nā kamaliʻi e ʻai. Akā, ke ulu ke keiki a ma hope o ke aʻo ʻana iā lākou, a i koʻu manaʻo ua aʻo ʻia paha ke keiki kāne ma kēia moʻolelo. Um, no laila, e hiki ana kekahi wā i maopopo ke keiki ma ke ʻano he lawelawe pono e kōkua um, inā nele ʻaʻohe mea um, pono e hāʻawi aku i nā poʻe ʻē aʻe ma mua. A laila, hiki ke alia. Kēia wā pololei, he wā momona ma hope hiki ke um, hele i Mickey D's ma hope aku ma ka lohi loa o ke aumoe, akā nō naʻe. Um, inā aʻo ʻia ke keiki me ka maikaʻi loa, e aʻo ana ke keiki. A hiki, ʻaʻole paʻakikī loa. ʻO ia nō koʻu manaʻo. Mahalo. Mahalo e Leone. A ua he hoaaloha maikaʻi ʻo ia, ua hāmama ka ʻīpuka nā manawa a pau. A he meaʻai kāna no nā poʻe malihini a me nā poʻe kamaʻāina. No laila, e nānā kākou i ka hopena o kēia moʻolelo. No laila, hānai ʻo kēia wahine me kāna keiki kāne i ke kāula, a hala, hala kekahi mau lā, eia ka hopena o ka moʻolelo. E heluhelu ana nō au i ka, nā paukū 17 me ka 19. Eia kekahi, ma hope mai o ia mau mea, maʻi ihola ke keiki a ka wahine, ka mea hale, a nui aʻela kona maʻi, ʻaʻole koe ka hanu i loko ona. ʻOle, ua make, ua make ke keiki, ua pau ka ʻuhane. ʻŌlelo maila ka wahine iā ʻElia, He aha ko kāua, e ke kanaka o ke Akua? Ua hele mai nei anei ʻoe i oʻu nei? E hoʻākāka mai i koʻu hewa, a e pepehi mai hoʻi i kaʻu keiki? ʻĪ akula ʻo ia i ka wahine, E hāʻawi mai i kāu keiki iaʻu. Lawe aʻela ʻo ia iā ia, mai ko ka wahine poli aʻe, a hali aʻela ʻo ia iā ia i luna i kahi keʻena o luna, i kahi e noho ai ʻo ia, a hoʻomoe ihola iā ia ma kona wahi moe iho, a kāhea akula ʻo ia iā Iēhova, ʻī akula, E Iēhova, koʻu Akua, ua lawe mai nei anei ʻoe i ka hewa ma luna o ka wahine kāne make? Me ia e noho iki ana au i ka pepehi mai i kāna keiki. Hoʻopālaha aʻela ʻo ia ma luna o ke keiki i nā wā ʻekolu, a kāhea akula iā Iēhova, ʻī akula hoʻi, E Iēhova, koʻu Akua, ke pule aku nei au iā ʻoe, e hoʻi hou mai ka ʻuhane o kēia keiki i loko ona. Hoʻolohe maila hoʻi ʻo Iēhova i ka leo o ʻElia, a hoʻi hou maila ka ʻuhane o ke keiki i loko ona, a ola aʻela ia. Lālau ihola ʻo ʻElia i ke keiki, a lawe iho mai, a lawe iho mai loko iho o ko luna, o ko luna keʻena i loko o ka hale, a hāʻawi aʻela iā ia i kona makuahine. ʻĪ akula hoʻi ʻo ʻElia, E ʻike hoʻi, ke ola nei kāu keiki. ʻŌlelo maila ka wahine iā ʻElia, ʻĀnō, ma kēia i ʻike ai au, he kanaka no ke Akua ʻoe, a ʻo ka ʻōlelo a Iēhova ma kou waha, he ʻoiaʻiʻo. No laila, maikaʻi loa kēia moʻolelo, ʻeā? Nani nō kēia moʻolelo. ʻAʻole ia he hoʻopunipuni, he ʻoiaʻiʻo nō kēia moʻolelo. No laila, ʻo kēia ka nīnau hope loa iā ʻoukou, pehea kākou e hoʻohālikelike ai i kēia moʻolelo no ka mōhai ʻana a Iesū Kristo? He aha nā mea a ʻoukou i ʻike ai ma kēia moʻolelo? ʻAi nō ʻo Iesū Kristo, ʻai nō ʻo Iēhova me kākou, me kēia kaika, kēia makuahine, ʻae e Kēhau, kēia makuahine me kāna keiki kāne. He aha kā kākou i, i aʻo ai? A ke noʻonoʻo nei wau no nā ala o kākou, ʻokoʻa kēlā au me kēia au, a ʻokoʻa ke ʻano o ka nohona. A eia naʻe, um, ʻaʻole, i kekahi manawa, ʻaʻole maikaʻi ka nohona, ʻaʻole maikaʻi uh, a maʻalahi um, ke, kēia ʻano nohona kanaka me nā mea um, nā haʻawina i ko kākou ola, ʻeā? He mau haʻawina ko kākou. Um, a iaʻu i kekahi manawa ma, ma ia mau haʻawina, pono kākou e mōhai, e hāʻawi aku i kekahi mea a, a he haʻawina ia, he, he, ma ke ʻano o ka hōʻike ʻana pehea ka ikaika o ko kākou paulele ʻana i ke Akua, ko kākou manaʻoʻiʻo, a ʻaʻole i ʻoluʻolu, ʻaʻole i maʻalahi, a ʻo ka ʻo ka manaʻolana makemake ke Akua iā kākou e puka aku me ka lanakila. A ʻokoʻa ko kākou moʻolelo. A no kēia wahine, a ʻo kēia kona ala, a ma ko kākou heluhelu ʻana i kēia manawa, ʻano maʻalahi, ʻaʻole maʻalahi, akā mōakāka ka haʻawina, akā ma ko kākou wā i kēia manawa ʻānō, a paʻakikī ka ʻike ʻana i ka haʻawina a i e, um, e kū ana i mua o kākou. A no laila, a pono kākou e, e pule mau a paulele um, me ka manaʻoʻiʻo a holomua ma ka ʻaoʻao aʻe o ka puka lanakila. Um, ʻo ia kaʻu i noʻonoʻo ai no kēia moʻolelo. Ua hoihoi loa kēia, maikaʻi loa. A mahalo iā ʻoe no ka wehewehe ʻana iā mākou. Mahalo iā ʻoe e Keliʻikanoa e pololei ʻoe. He moʻolelo ko kākou a pau loa, ʻeā, he mau haʻawina e aʻo ʻia ana kākou no ko kākou iho, ʻeā? He manaʻo hou, hou aʻe? He manaʻo koʻu. Kēia lā, kala mai, ua uh, lohi wau i ka hale pule i kēia lā, a uh, iaʻu e hōʻea aku ana, aia nō kekahi mau malihini e kakali ana ka, um, ka, um, i, ka, i ke kanaka nāna e pule no ka ʻāpana pule ma, um, i hiki a laila um, e komo ana, ʻeā, ka poʻe i loko o ka hale pule. No laila, aia nō wau e hui ana me lākou, a ua kupanaha ka ʻike ʻana i ka poʻe malihini e, e um, i nā keiki o ia ʻohana e e kū maikaʻi ana a e pule ana, pani ka maka, ʻoiai aia nō i waho o ka hale pule e kakali ana. Iaʻu, he hōʻike kēlā i ka nani o ka noke mau o, o nā mākua e, e aʻo i nā keiki he, he, um, he mea nui ka pule, e hōʻihi aku i ke Akua ma kahi ʻoe e hele ai uh, i ka wā e pule ana, e hōʻike, e hōʻihi aku i ke Akua. Ua nani kēlā. Um, ʻoiai, ua ʻano lōʻihi loa ka, uh, ka pule, uh, kekahi mau minuke, kala mai, ma kahi o ʻehā paha minuke ka lōʻihi, no laila, ua ʻano uh, kūnānā wau a ua ʻike wau, mau nō ka ke kakali ʻana o ia mau keiki ma ka pule, a ua makemake nui wau e um, ʻoiai ʻano uh, makaʻala nā mākua e ʻike uh, i ʻō a ʻō, mau nō nā keiki e pule maikaʻi ana. Ua makemake wau e um, aloha aku i nā mākua, uh, you know, kēlā ʻano, oh, welina mai i ka hale pule, uh, you know, kēlā ʻano, akā ua manaʻo wau, ah, Inā nō komo wau i ka walaʻau ʻana me, me ia mau mākua, ʻaʻole paha kēlā he haʻawina maikaʻi i nā keiki ʻoiai makemake lākou e hoʻomau i ka pule ʻana i ke Akua. So, ua ʻano hāmau wau, ʻaʻole ʻano, ua hāmau wau i koʻu leo a ua hōʻihi wau i kēlā ʻano hanana aʻu i ʻike ai. Iaʻu, kēlā he haʻawina maikaʻi, ka ʻike ʻana i kēlā pōʻaiapili i mua oʻu A ua nani, so um, kēlā he haʻawina maikaʻi iaʻu, kēia lā nō, ka ʻike ʻana o ka, ka, um, ka pule, he mea, he, he mea nani kēlā i ka ʻohana, pule mau paha lākou i nā lā a pau a hōʻihi i ke Akua. So, ʻo ia nō, ʻo ia nō kekahi haʻawina aʻu i ʻike ai. A iaʻu, hiki ke hoʻopili kēlā i ka paulele e like me kā Keliʻikanoe i ʻōlelo ai, ka paulele o kēlā wahine ma ka moʻolelo i kēia lā nō kona paulele i ke Akua, no ka mea, ʻoiai ua hōʻike ʻo ʻElia i kona paulele i ke Akua, ua ʻike pū kēlā wahine i kona paulele i ke Akua, na ʻElia nō e e um, hoʻokō i kona kuleana i hiki ke ola kāna keiki. No laila, iaʻu he mau haʻawina i aʻo ʻia i kēia lā, mahalo iā ʻoe, Lono. Maikaʻi. Mahalo. Mahalo iā ʻoe, mahalo iā ʻoukou a pau no nā manaʻo i hāpai mai nei. Kekahi manawa ʻaʻole hiki iā kākou ke ʻike i ka lima a ke Akua i loko o ko kākou ola. A e like me kā ka pīhopa, ʻaʻole i hele mai ka wahine hoʻokani piano. ʻAʻole hele mai ka pīhopa me ka hopohopo, ʻoe, ʻoe ka mea e hoʻokani ana. Nā, nānā mai iaʻu. A, e Lono, hiki iā ʻoe ke hoʻokani? ʻAe. No laila, ua ʻike wau i ka pōmaikaʻi no ka hoʻokani pila ʻana. Nui nā haliʻa, nui nā manaʻo i komo mai, i komo mai ai i loko oʻu no ka mea, ma ia hale pule, ma kona ʻekahi, kona first, aʻu i papekiko ʻia ai. Nui kuʻu aloha, nui kuʻu mahalo. A hoʻo, hoʻōki nō hoʻi wau i kēia ʻōlelo me ka manaʻo I ka hāʻawi ʻana kēia wahine i ka ʻai iā ʻElia, ua make kāna keiki. A he aha kāna i ʻōlelo aku ai i ke kāula? No koʻu hewa i make ai kaʻu keiki? ʻIke nō hoʻi kākou, he mau hewa ko kākou a pau loa. ʻEā. Akā ua hāʻawi kēia wahine i kāna mea i waiwai loa ai kāna keiki, ka mea i hāpai ai i loko o kona ʻōpū a hānau, a a hiki loa i kēia wā wī, ua mālama kēia makuahine i kāna keiki. ʻŌlelo mai ke kāula, hāʻawi mai kāu keiki, pule aku wau i ke Akua. A ʻōlelo mai ʻo ia, ʻekolu manawa, ʻekolu manawa. ʻEhia mau lā a Iesū i, i make ai, i nalowale ai i kēia honua nei? ʻEkolu lau, ʻekolu mau lā. A ua puka lanakila ʻo Iesū a hoʻi hou mai. No laila, he, hoi, he hōʻikeʻike kēia a ke aloha nui o ka Makua, ko kākou Makua lani, ko kākou Makua lani i kona mōhai ʻana i kāna keiki. A me Iēhova, me Iesū e ola mau ai kākou. ʻO ia ka haʻawina aʻu i ʻike ai, e paulele kākou, e hilinaʻi kākou i ke Akua no nā mea liʻiliʻi a me nā mea nui. Iaʻu e hoʻokani ana i, i ka hīmeni mua, ua ʻano kamaʻāina wau a maikaʻi kuʻu naʻau, a laila ua hoʻomaka wau e hakuhia, e. A laila, auē, ua pālaha nō hoʻi kekahi hua, hua mele. Ua hopohopo nō wau, ua he, heluhelu hewa, ua nānā hewa wau i ka laina. Ua lele nō hoʻi wau i kekahi laina, a hoʻi hou mai, a laila hoʻomaka e hopohopo. Me he mea lā, ua make ka manaʻoʻiʻo me ka wikiwiki. Ua make ka manaʻoʻiʻo me ka wikiwiki. A laila, pule wau iaʻu e hoʻokani ana, e ʻoluʻolu ke Akua, e kōkua mai iaʻu, kōkua mai iaʻu. A ua hoʻi hou mai ka ikaika, ua hoʻi hou mai ka manaʻoʻiʻo. Ka hīmeni ʻelua, hīmeni ʻekolu, ʻaʻole au i hoʻokiʻekiʻe iaʻu iho e hoʻokani, a hoʻokani laulā, hoʻokani hakuhia. Ua haʻahaʻa kuʻu hoʻokani ʻana. A pau ka hālāwai, hele mai nā nui poʻe me ka ʻōlelo, oh, ē, ua nani kou hoʻokani ʻana, ua pā kuʻu naʻau i ka ʻuhane, a pēia aku, pēlā aku, e. A ʻo kēlā kaʻu i ʻiʻini nui ai, i pā nō hoʻi ko kākou naʻau i ka ʻUhane Hemolele ma o nā hīmeni a Ziona. No laila, kekahi manawa a paʻakikī, akā nā mea a ke Akua e noi mai ana iā kākou e hoʻokō ai, akā, e ʻike ana kākou i ka pōmaikaʻi, yeah, nā pōmaikaʻi ma hope. No laila, eia kaʻu mea, a kēia haʻawina ma loko ka inoa ka ke Keiki hiwahiwa a Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe, Lono, ka haʻawina i aʻo ʻia mai ai kēia lā. A ua piha ka naʻau me ka hauʻoli, me ka, um, ka ʻoliʻoli i loko o kēia wā hālāwai. Mahalo nui iā ʻoe. No laila, e pule ana kākou, e pani ʻia ana kēia hālāwai me uh, ka pule hoʻokuʻu na Leone. E pule mai. Mahalo. ʻAe, e pule kākou. E ke Akua ka Makua mau loa, eia nō mākou ma ka hopena a o kēia hui ʻana me ka mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no kēia wā i hiki ke ʻākoakoa, i hiki ke hoʻolohe i nā moʻolelo o ka wā kahiko a i hiki iā mākou ke aʻo. Mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no kēia lā Sābati i hiki iā mākou ke hoʻomanaʻo iā ʻoe. Um, mahalo no ka hiki ke hele i ka hale pule, a uh, i hiki ke hoʻolohe i nā manaʻo o nā haʻiʻōlelo a me nā kumu kekahi. A uh, he lā nani nō hoʻi kēia lā e ke Akua. Kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo iā ʻoe i loko o i nā lā a pau a i loko o ko mākou hana a pau kekahi. Mahalo nui iā Lono i kona hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina no mākou. He haʻawina nani, he hoʻomanaʻo iā mākou e hilinaʻi iā ʻoe, e hoʻolohe, um, e kōkua. A i nā poʻe kamaʻāina a me nā poʻe malihini kekahi. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana no ka manawa me ke aloha iā ʻoe, ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo.